Hello bayarok jottonu lamsogo ani blog hinke mia hinke to ang nogo phaimani rok ani blog rok je naijak rok hinke nogino tongkhana ang pura nogo phaimani jaran ang nangno phunoka ang bo lama tui phai biang tui phai hinke abono tini hinke norok ano jotono hinlayo bai nini nok boro te nini nok kisa phunok de please hinlayo ani to buini hai nok hamjaya haifano ang je ani asaimani jaga ani omthai thui klaimani jaga obono ani hatai obono ani nok thai hinkem ang nongno phunugoi ruano ang bunogo tor bunogo log bunogo bu hatai ajai hinke abu phunugano obono kha tini nok thai orono ang tongo iko naidi buine hai hamja jaya nogrok chikon kichik michik jano haipano ani bagai hinke obono onek kotor kok rangsagro phaibai soibo sobaiya hinke abono ang nongno tabo kisa ani hatai bo berai phunogano tam tamotong hinke nai tongdi tangadi tabo first ano nai munuyo hinke tabo first yang thangai phunognai yang hinke amani kosai ro kaijak tongo kenrongno phunognai ano nai munai lai borok ang phunogmani rongno haipano kono munuina kok ya heda je ano comment khainai rok je nanya musungnai rok hinke obono naidi iko kosai ro kaijak tangadi kyang phajing thangai phunognai ongkhori phaika besa tui khai hinke iko oboi hijo tama kosai kaimani ageo hinke ororogo joto mulai rok chakumra rok kaibejak haibano tabuk hinke ase asai bayako kai kheru baijak no hinke baksa kaijak baksa kayako ko yang kayako ayang si kaijak yang kayako hinke ang tongani nang thangai gano thangai phunuknai iko amani muilok thai tongkha thaika muilok obo hinke ang thangpura rawi talangnai tini babo bainja kha taibo kora lori khe sogai thangpo gitai tam phunungnai nangno tangari ko oroni simi kosai kaijak hinke sal thangka satongrok koroi haini bagai norok asuk clear khe nugui manglak ko sakumar aro simi thupsa thupnai kaijak te asai baya kho sara rojak abno bang nangno phunogano niko moso aro kaijak naidi chakumra bosok bumar khen thokjago ang haipano taklaini hinke hase hamya hayang tongkha ge yang tui khe ang nangno thangano thangai phunogano yang tui khe tike thang ya obo ongkha chini pukhri iko tui hirani thango obo delino maisingklai khe tui rani thango naidi hain bagai a rok tikiya abono iko tamsanai dorja bai tebo tanuinai kuthuk khainai tui tikinai jat khainai hingke yang hingke chini rubber bagan kobo chini rubber bagan busto chini rubber bagan ke obo hingke chini musuknok obo ke chini musuknok ang nono nongno samani tebo chakumra sara rei tongo hnai iko obono oro chakumra bo tongo sosa bo tongo haino sara rokhe misram rok sabai payo hnai oro sopa kisik sopa hamya sakabono eke rei tongkha hinke hiobo hinke chini bolborai obono chini murasing tripura kok bai to sem murasing kok bai hinke obono bolborai hino deborma kok bai tamsi hinkamung pogis thaka obo saraswati pujani somoy rogo hinke si markhe obo kotor ke tui obo hinke joto elengcha dalok naidi joto elengcha dalok iko naidi busuk ke bang tongkha omo dogmali bazaro hinke haino sopsa rakhesi 20 taga ke busuk ke manno ke yang tui thanglai grana phaidi yang tui thanglai grana
Obongkha tini tulsi bari ama orono delino khulomo hi gona di borai thaibai tongkha o thaijok bahani kota or khe thaiosi kobo beshi kobang thaiya haipano kom thaipano kutui I kobo hingke sini ganti nok obo bohaino oro raba rok tono oi tamo obang ke daran busla na di bohain saing khusi turi tan chabi rok to hike khatong obo hingke dara raba roi tongo hinai sini kuai kera masai funo lagi sa ang narang na chini ba chara ro mani funo gan ni karo hingke kosai chara ro jang nai di hingke osungno ang narang na bere funo ka hingke tabo kisa samung ro khaigra na tabo hingke chung chini nok gan no roko mare buklai upo ani te basi buklai o ani dara no nawi fai kange babo basi buklai thaka mare buklai o koi ko aro no ganano ge haibano sungyang tui guri ui khe thanai lama amde sujang ya ni bagai yang sang tui guri ui thanai ebar kisa malai grana je kai jak bai mai bong nogo phaiga hainyo thangoi pai jago mas mama la ya dok soka ke tak thang lega nang sweater ro jak ya hainyo nogo sumai tang tang na sumai nang siwa amane ritrak tam hinai dulai chin kok bai ke hino ritrak kuina ka tal hake khaklo bina grana chalo kesang ready action chalo masadi masa khop tong jak beranyan bagai iko tong tong jak sukdang mar kheno nai ni bua sakre ya pailio le nang tong kesang mani weather ba anyo song che te ri kutong sakang na sung liyo ang lai ritara kotor masih sumi phejang nai amani aya sweta tu jak ya no sumi tang yang oti bo kesang bo tam ning ke kai konor nuki mang na yang go abo pura hill no jumpi hill long trai hill haing tong ta ke chung abo tong lo sing ke ba hi ko nai ke tong chalo guys yang stang lainnya borok tabo belai nya jago nai thok ke entry level sing tabuk khatarnak khacham kana thangtung khataranak oro choli rijak belai bong khanai kekrang chat among cái phatai phatai bo motongo thai sok bo phang yang cái him lai tong lai leng jak lai she bana mar kha among cái gota iko nai di mare songnaro ni sui basa nai thokbai mani kufur bo tongo tei kachak bo tongo hingke norok sabo sui basa hamjak comment khainyan tapok di iko nai di baike nai bai tongka angke marken nai thokjak suka gebrong ni hatayo tongoi yang nazara bo suk nai thok nai di phaidi yang phaidi yang nai thong nu juda suram ja yang phaidi yang Tita. Hingke tabu khechung nogo thanglai sinai hingke tini nani blog osung nong sinai norogani blog no pilan simi paithak jora nai tongma bagai jotono belai kheno hambai.